Baka makalimutan, TW ngayon, TW, reg. Dito, mga tito ko, yung mga nauuna, wala magtitira balik. Kahit ngayong ano lang, monthly pro lang. Tulak mo lang ng itulak. Dito. Ay, putang ina, dinig ba? Dito yata yun sa ano, yun sa cellphone. Kayo na lang mag-dual, kayo na lang. Kayo na lang mag-dual. Eto, rinig pa rin. Traveling ako, putang ina Tapos mo. na? Pasok lang ng mid. Puta naman. Ay, guard nyo, yung mga nagpapa-MMR ah. Oh, wala palang autopads. Record. Check record. Pakion na. Check reg, 1 minute. Ako na lang for timing check. Sige lang. Ako ko ba? Wala. Ten seconds. Check reg. Tara, pasok. Pasok. Bitaw image agad ah. Tara, baby, pasok blue. Ah, wag. Pula tayo, pula. Pasok pula. Angat na. Angat na dito. Dito na Nimrod ah. Angat na. Dito panok. Pula. Pasok pula. Rekta na pa C5. So, patanawan. Tulak nyo na patanawan. Tulak nyo na patanawan. Patanawan. Apa ko ah.
Okay, tulak nyo. Okay, tulak pa. Huwag kayo magtira balik yan. Tulak nyo lahat. Okay, pakitulak. Putang ina mo, wala akong nareso. Patayin yung baby na Epes ha, yung nagpapa-MMR. Ito pa, Archer pa oh. Tara dito macro ko, pasok ko lang namatay. C5, 3, pa C4, 3, 2, 1, tara pabirador, pa C5, pa QC. Tulak na. Papa, hindi ako popronta ha, nagpapa-MMR ako. Sige, tulak nyo. Reapers pa, tulak pa. Wala na mamatay. Wala marireso. Sige, pasok ko lang namatay. Tara, macro. Pasok ko lang. Bitaw MH. Macro ko lang. In 3, 2, 1, tara, pabalik. Pa C5, patanawan. C5 tanawan. Tulak nyo na, Papa. Tulak nyo na. Wala magtitira balik. Tulak. Okay, tulak pa. Reso patay. Palag nyo pa. Pasok pula. Macro ko pa oh. Ito pa Nimrod. Problema, party. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tara pula. Balik. Palagan nyo to. Pasok pula muna. 3, 2, 1, tara pabalik pa C5, patanawan. Ito na Nimrod ha. 7, 6, wala akong bilang yan ha. 3, 2, 1, tulak na Papa, tulak nyo na. Hello? Tulak nyo na. Tulak nyo. Hindi na ako magsasabi ng 1 up, tulak nyo na lang yan. Okay, palagpa, apa ko yung reso ha. Okay, tulak pa hanggang tumabakal, Phoenix base. Tulak nyo pa, macro pa. Dapa. Dapa, be. Pero tulak dito, tumabakal lang ha, pasok ko lang namatay, habol na lang dito, tito. 3, 2, 1, tara baba. Nagpula? Tara macro ko ito, burat. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Likod pa. Okay, palag pa sa likod. Palag na pa sa likod. Wala mag-opreso ha. Putang na naman, naka-cancel to. Kinayawa. Macro pa. Bihin nyo na yan. Bihin nyo problema. Ito pa, Nimrod pa. Pasok ko lang namatay. Panok na kayo. Panok na. Dito. Angat na kayo dito, Papa. Angat na kayo. Hello? Wala pang umaangat. Angat na kayo dito. Angat na panok. Angat na. Hello? Angat na kayo dito. Angat na. Pwede na yan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Padiwan. Patanawan ulit. Tulak nyo pa. Peso pa tayo. Sige, problema pa kayo na yan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Sige, palag pa. Phoenix base pa. O, macro ko lang. Balik na dito. Reso pa tayo. Dali, remix tayo. 3, 2, 1, tara. Ito, reverse na. Panok. D1 dito, labas. Okay, panok na. Diretso nyo na panok. Panok. Patower po, pa-DE. Pasok pula namatay. Si Direso ka. Macro ko lang. Pasok pula. Tara, papula tayo. Tara, papula. Balik pula. Balik pula. Bitaw na MH. 3, 2, pantara. Itong bambakal. Rekta na pa itong bambakal ha. Itong bambakal. Magwala dyan, rekta na Phoenix base ha. Tumbambakal. Ante, 1 up. Tulak nyo na. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Ako na mag-reso. Nice one. Macro ko lang ha. Phoenix, Pablo tayo. 3, 2, 1, tara Pablo. Ito na, burat. Likod, uy. Pablo nga tayo eh. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up, tulak nyo pa, aperay, kanan kayo, paling ka pa kanan. Macro ko lang, tito, macro ko lang, palagan nyo.
Phoenix base. Palagan nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Sige, palag pa. Palag nyo pa. Palag pa. Pasok blue namatay. Pasok blue. Punta blue portal. Mga buhay. Balik tayo dito. Pablo. Balik tayo, Pablo na. Yan, yun na yan. Para isang wave na lang tayo dito. Marami nagpapa-MMR. Hello? Pablo muna, recover tayo, recover tayo. Pasok blue namatay, recover tayo, recover. Pasok blue. 3, ito lang tayo. Manipis tayo ah. Konti lang tayo talaga. Konti naman tayo. Tara, baba na. Palaway. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Akin na to si Chaos. Likod pa, Rico. Ano nag-blink ka? Palag pa, oh. Balik kayo portalan blue. Balik portalan blue. Yan pa, likod nyo. Nimrod pa, problema, bihin nyo na agad. Eto pa, Nimrod, itabol na, pwede na portalan. 1 up, 2 up, pasok lang blue. Pasok blue. Dali, angat tayo dito. Angat. Itaw MH, pasok blue. Saan yan? Bagong guild. 3, 2, 1, tara baba. Baba tito, baba. Yung mga brawler pauna na lang tito, lilikod lang ako ha. Tara pa aperay tayo, aperay panok. Hindi yun. Aperay panok. Abanti nyo panok. Abanti nyo. Ito, Phoenix. Andyan yung baby na Epes ha. Puta, Epepan nyo na yan. 1 up, 2 up. Tulak nyo, PSG, tabol. Pasok nyo. Pasok nyo dyan. O tara panok, tulak nyo panok. Panok pa. Pasok pula namatay ha, pasok pula. Ito pa si Tras oh. Si Tras. Pasok pula nga muna tayo, boss. Pula muna tayo, dali. Recover tayo. Dali. Pula, pasok pula. Boss, wala ka kasama dyan ha. Umatras Sige, ako. bumalik na ako. Pasok pula. 3, 2, 1, tara patanawan. Pasok dito. Dikitan nyo na tito. Tira-tirahan nyo na, pakiramdaman nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, reso pa tayo. Phoenix putang, likod pa, Reapers. Ano ako pa nadali? Sige lang, pasok pula namatay, Nakakalimar reso pa lang ako, pasok pula. Wala akong vision dyan, nasa na kayo pala. Tara, balik kayo pa QC. Pwede na to pa QC, sila Arise sila Guts. Ulit naman yun. Ito pa, Phoenix naman, yung baby na Epes. Nakababy na yan, nice one. Ito pa, patanawan tayo. Tulak tayo patanawan dito. O, stop tayo dito, mix tayo ha. Likod pa. Harap 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Dito pa. Putang ina mo, tinututukan ako. Ina mo. Pasok pala. RD tayo, wait lang. Reset tayo. Bitaw MH, tang ina mo, tinututukan ako ya. Sa akin naka-FF yung mga hitter nila. Tara pa pula. 3, 2, 1 pa pula. Pasok. Wait. 7. 4, 3, tara tulak Dito na. problema. Galaw na. 4, 3. Galaw na. Bihin nyo na agad yung mga problema, tito. Bihin nyo na. Rekta na po ay paano ha. Panok. Rekta na panok. Panok na. Labas na dyan. Ito, filteran nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up.
Six up. Palag pa. Huwag nyo papasukin. Palag nyo. Eh, palag nyo pa. Pasok pula namatay ah. Pasok pula. Pasok lang pula. Oh, Nimrod pa daw. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod. Pasok lang pula. Recover tayo doon. Dali, pasok pula. Pula. Pasok pula. Marami pang natitira tita. Sila ang. Sila Mirna, sila Ate Mirna. Dali. Papula nga. Recover tayo. Pula. Pasok pula. Pasok pula muna. Asan si boss? 3, 2, 1, tara tulak nyo na, clashing na. Dali, abante. Hanap pula, Tito. Huwag kayong mag-iiwan ng natitira dyan. Umubos yan. Tulak nyo na pa si Patanawan. Tulak nyo Patanawan. Tumbang bakal naman. Okay, palag pa. Abol. O, balik tayo pa QC. 8, 7, 6, 5. Birador mo na ha. 4, 3, 2, 1. Dikitan nyo na. Pwede na birador. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, tulak nyo. Nimrod naman. Nimrod pa, Tito. Nimrod pa. Apa ko, Mama G, apa ko. Putang ina mo, nagsabay kami. Sige, palag pa. Pasok lang pula. Pasok pa pula. Pula. Tara, makro ko. Makro pa. Hindi ako na-break. Sige lang, Mama G. Thank you. On ratio, 3, 2, 1. Tara, patanawan ulit. Tulak nyo na to, Tito. Tulak nyo, patanawa. Patumbang bakal, pa Phoenix base. Eto na, problema. 1 up. 2 up, wakik. Gigilid. Tulak nyo lang. Tara, tumbang bakal na. Hydro. Hydro. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Yan palikod ah. 7 up. Palag pa. Ligid pa, burat. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Putang ina mo, double race. Yan Ito pa, pa, Phoenix, tumbang bakal naman. Harap likod. Tumbang bakal. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Sayang. 5 up. 6 up. 7 up. Pasok blue namatay ha. Pasok blue. Ito pa yung AST. Pakipansin. Pasok blue namatay. Tara, pa blue tayo. Pa blue. Galaw na agad dito. Pabilis galaw. Pa blue. Sige lang. Pasok blue. Dali, pabilis galaw. Abutan tayo. Palagyan 3, 2, 1. Baba na. Palaway. Kumandya. Dali, paangat tayo, paaperay. Okay, tulak nyo. Angat na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Phoenix pa. 5 up. 6 up. 7 up. Hanapin nyo Epes na baby. Nice one. Makar pa. Ito pa. Dito makar. Pesto. Tumbang bakal pesto ya. Tumbang bakal. Makar muna. MH muna kayo. MH. 3, 2, 1. Tara pa. Aperay tayo. Aperay. Hindi lalabas yan dyan. Tangina, dyan lang sila. Gamamatay. Makro ko lang. 3, 2, baba. Harap likod. Tara, pa blue. Pa-blue sila. Papasi. Angatin nyo. Slow. 1 up. 2 up. 3 up. Sige, abante. 4 up. Huwag kayo magtira balik. Abante nyo pa. Likod pa. Harap palikod niya. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Pasok blue namatay. Pasok blue. Pasok blue ya. Pasok blue. Pasok blue lang. Ano? Habol pa? Pukingin na nyo. Ito, pagtanggol nyo ako. Pwede yung mga si Carter. Nice one. Abante nyo tito. Hindi ako Yung baby reso na pa. Epes oh. Ang gago patay. May Epes na baby ha.
Pansinin nyo. Nice one. Thank you, boss. Pasok lang blue. Pasok lang blue. Pa-copyright tayo. Macro ko lang muna. Relax tayo, relax. Gago na ano ako, nararattle ako. Sorry. Kaya medyo mabilis yung galaw, tito ah. 3, 2, 1, tara, pa-copyright. Pa-copyright. Kumanti P70 yan, mabilisan. Tumambakal na. Angat na. Bihin nyo na yan, one up. Tuwa, panok. Angat nyo, panok. Kabulin yung baby na epes na yan. Nandiyan sila, yan na. Filter, one up. Tuwa, pakiharap ng baby na epes. Nasa nuk pa. Ako mag-ireso kay Pap. Kaya angat pa. Pumutang yun naman, di umabot. Palag pa. Likod pa, ripos naman, G2. One up. Two up. Three up. Four up. Ay, putang ina mo, namatay ako. Gusto mo, Cody. Gago, hindi ako si Dick. Sige lang, boss. Pasok ko lang. Sige lang, boss. Wag ako. Pasok ko lang. Ay, tawagan damage ha. 2, 1, abante na dun sa pinanggalingan pa dito. Abante na. Tama ko. Pa Phoenix base tayo. Eto baba. Nimrod. One up. Two up. Nice one cancel. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. O boss. O tara pa tong bambakal. Yeah. Dito yung dalawa yun. Ayan o. Putang ina. Ay hindi yan boss. Yung may badge. Tara pa aperay. Baka may extra kayong archer. Pengi kami sa party ni Boss Rick. Pa-easy lang. Baba. Aperay lang aperay. Baba na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Pwede na Nimrod yan. Dikitan nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Pasok blue namatay. Pasok blue. Angat tayo pa blue. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yung problema. Likod pa. PST. Harap likod. Slide. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Sige, palag nyo, tito. Palag nyo pa. Ay, so pasok blue. Pasok blue namatay. Ilang seconds pa yung mga patay dyan. Pasok blue. Blue daw. Pasok blue. Wait lang. Hindi bababa, ya. Pasok blue. 3, 2, 1, tara baba. Dikitan nyo na to, Nimrod ah. Yung iba dyan, itabol na tito. Dikitan nyo na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sabi ko sa inyo, itabol na iba dyan eh. Sige, palag pa. Problema naman. Pa-generator. Pasok blue naman tayo. Likod niya. O, likod pa daw. Mga 1 up. 2 up. Ayan kay Phoenix. 3 up. Phoenix pa kalawa slide. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Pasok lang blue. Putang ina mo, nag-suppression ng dawan. Pasok blue. Naratel ako. Pasok blue, dali. Andiyan pa kayo sa baba. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Baba nyo. Tara pa dyan. Panok na. Diretso nyo na panok. Panok. Kanan. Angat. Ayun, sanok nasa. Ito, nuk ya. Hello, ya. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, palag. Wala na. Inubos nyo na. Macro ko lang. Bitaw MH po. 3, 2, 1, tara baba. Pwede na to, Birador. Dikitan nyo na, Birador. Pwede na yan. Pwede na nga ni. Tingnan sila kurap. Nimrod. 1 up. Filter. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Pasok lang pula. Recover tayo agad.
Pula. Nice one, nalalaglag yung baby, hindi nakakareso. Pasok pula. Pula, dali, para isang buga tayo dito. Kailangan ko kasama na makapal. Bitaw MH, 3, 2, 1, tara, patanawan. Patanawan ulit. Ayun na, PSG, hanapin niyo yung baby na Epes. Pasok! Pasok! Ayun yung pasukin, invulnerable kayo. Invulnerables. Likod pa, Nimrod. Hanap. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Nimrod pa, ha. Likod. Pasok pula ulit. Pasok pula. Pasok pula agad. Pasok pula, wala mag-o-preso tito, ha. Please lang. Ngayon lang, pa favor. Salamat po. Shoutout ko na lang kayo mamaya. Rap, bitaw MH. 3, 2, 1. Baps nyo si Pap, oh. Mama di pa baps si Pap. Andito na ako sa... Habol na. Sige na, paano na pa? Dito mambakal. Patumbang bakal. Tulak nyo, Phoenix. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Nimrod pa ya. Palagan nyo. Pula pa. Likod pa, Reapers. Likod pa, Reapers ya. Pakipalagan po. Pakipalagan. Pasok lang pula. Pasok lang pula. Pula, pasok sa pula. Pasok pula. Sorry, kita IC na double dead kaya ata. Bitaw image. 3, 2, 1, tara, patumbang bakal ulit. Ito, PSD, yeah. Tulak nyo na, invulnerable pa kayo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, palag pa. Hanggang Nimrod naman, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. O, balik blue. Ay, balik pula. Balik pula. Pag na-clear na, balik pula. Tara, pasok pula. Pasok pula, boss. Pula muna tayo. Dito, hindi tayo pwede magpaisa-isa ng ano. Bitaw MH, 3, 2, 1, tara, Reapers. Balik tayo, pinanggalingan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Angatin nyo po. Pakiangat po. Angatin nyo. Angat. Pasok lang pula. Pasok pula. Dali, recover tayo dito. Ang dami namatay, sorry, akin. Nabags muna tayo. Tingin sa likod, ha. Saan si Boss Rick? Eto, Reapers! Phoenix, SD base! Likod! 1 up, 2 up, tulak nyo, 3 up, Nimrod pa yan, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. O, balik pula. Reso patay kung may marireso. Wala ako na reso, please, tinayawa. Pasok pula, tito, dali. Oy, wala pa ako sinasabi. Wait lang. 3, 2, 1, sige, tulak na natin. Phoenix pa. O QC, ay paano? Patanawan, Burat, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. O, panok tayo. Likod 11, 6, 5. Dikitan nyo. 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod dyan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Dali, utang ina mo, nagmimiss yung race. Ako, pasok pula, namatay, dali. Balik tayo, portalan pula. Pasok pula, namatay. Makro ko lang. Ano yan, yung Nimrod, ah. Nandun na yun. Taas. Sige, 3, 2, 1, tara, abante. Tumambakal ulit siya, angatin nyo na, pwede na yan. 1 up, 2 up. Huwag ka magulo. 5 up, 6 up. Tulak ko pa. Mamaya na kayo manggulo. Sige,
palag pa dyan, palag pa. Palag na pa, pasok ko lang namatay. O, macro ko lang, dali. Dito lang tayo. Low image. Macro, hello, macro. Macro. Patumbang bakal tayo. 3, 2, 1, tara patumbang bakal. Tumbang bakal muna. Tumbang bakal, ito na burat. One up, filteran nyo. Tulak nyo na, manipis lang yan. Tulak nyo. Yan, pakitulak po. Pakitulak. Patumbang bakal. Tumbang bakal, diretso na, patumbang bakal. Diretso patumbang bakal. Tumbang bakal, putang naman, di na res. Pa-aperay tayo ha. 3, 2, 1, tara pa-aperay. Aperay. Yung mga namatay na hindi nakasunod, pasok kayo ng blue. Sunod kayo dito, aperay tayo, aperay. Dito naman yata sila nagka-clashing. Tara baba, pa-center. Patatlong bilog, pa-Mickey Mouse. Ito, pa-Mickey Mouse, one up. Tulak nyo, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pakitulak po, pasok blue namatay ha. Burat pa si ay ano, nice one. Burat, tikitan nyo burat. Hindi na to. Pwede na yan, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag pa. Pasok blue namatay, pasok blue. Pasok blue, angat pa blue tito. Ta-recover tayo, angat pa blue. Ito, Phoenix, 1 up. Tulak nyo, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, hanggang pa Phoenix base. Sige, tulak nyo pa. O, wala na. O, dito lang, macro ko lang. Wag na. Wala na dyan, wala na. Pasok blue po, namatay. Dito yung tubig. Pengin tubig. 3, 2, 1, tara pa Phoenix base tayo dito. Dito tayo kanan. Aperay. Angat nyo ha. Wala. Okay, tulak nyo na patumbang bakal. Tara, paling tayo kanan. Papasi kanan. Paling. Papasi po. Ito, clashing of pinanggalingan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Gago, walang mareso. O, pasok lo namatay kung may namatay. Macro ko, bitaw image. Wait lang tito ha. Hanapin ko lang yung Phoenix. Kung saan papasok. Wait lang dyan. Wait lang dyan. Tingin lang kayo sa likod dito ha. Ikot camera. Nagpa-green? Saan yung green nila? Hindi. Dito lang. Tara, pa-aperay. Ito, likod pala. 1 up, report nyo. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ay, Phoenix Pa, purat pa. 1 up, putang ina mo na. Pasok blue. Naubos tayo doon, sorry. Report nyo. Pwede kayo mag-mic. Pasok blue. Kayo may iya. Pwede kayo mag-mic. Kita image. 3, 2, 1, tara, tulak pa aperay. Gamit yung ball. 1 up, 2 up, 3 up. Tulak nyo, pa aperay. O, baba. Nimrod. 3-4, sitabol. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ako sa pop. 5 up, 6 up, 7 up. Ina mo. Nagawa ng resto. Sige lang, palag pa dyan. Pasok lang blue. Pasok blue na hindi na reso ha. Macro ko lang. Saan yung Phoenix? 3, 2, 1, tara dito. Pa-Mickey Mouse. Ayun na, bumaba. Baba daw, likod, likod. Sorry, 1 up, 2 up, 3 up, nice one. 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, para palikod. Pa-Mickey Mouse. Tatlong bilog ya. Ito yun oh. Macro ko. To. Ito pala sa angat. Or angatin nyo. Portal blue. Sige lang boss. Dito muna tayo sa purat. Palag nyo na lang. Ang dami kasing naglilibot. Huwag muna kayo maglibot. Sama-sama lang tayo. Pasok blue. Problema. Bihin nyo na agad yung mga problema. Bihin nyo. Ako magre-resto. Wala na ma-resto. Dali,
Dali, recover. Ayan na. Angat na kayo. Phoenix, 1 up. Imbula ko, imbula ko. 2 up. 3 up. 4 up. 9, 5 up. 6 up. 7 up. Palag. 8 up. Sige, Phoenix pa. Palag pa. Oh, wait lang. Base muna tayo. Wala mo nang papasok. Okay, palag pa buhay dyan ha. Papasok kami ng blue. Papasok kami ng blue. Papasok kami ng blue. Dali, recover tayo. Recover tayo. Bitaw image po. Bitaw image base. 3, 2, 1. Pasok blue. Yung mga nasa base. Pasok blue. Dali. Tulungan natin sila doon. Nasa na? Nasa baba. Imbulat, imbulat. 3, 2, 1. Baba na sa burat. Baba sa burat. Imbula ko, Baba sa imbula baba. ko, babayin nyo na. Baba. 1 up. 3, babain mo ako. Agad 3 mo up. ako. 4 up. 5 up. 4 up palikod ha. Baka may naman liliguran tayo. Baba tayo dito. Makro ko lang. Dito. Baba na kayo dyan. Bitaw image po. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara pa dyan. Ito pala. Phoenix. Kanang kaliwa. Pesto. Filteran nyo. Mas tip dyan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Angat na. Angatin nyo. Angat na. Angat. Pasok blue na matay. Tanga ka ng 3. Meron pa sa likod ah. Likod pa daw ha. Likod pa. Pasok blue, dali. Pasok blue. Nice one, wala sa top ng baby. Thank you Lord. Tara, pa-apiray. 3, 2, 1, tara, pa-apiray tayo, pa-apiray. Apiray po. Apiray. Apiray, throw po. Pabakal. Wala akong sinabi bumaba, ayaan nyo yan dyan. Pabakal tayo. Nawala na naman yung crashing kasi dito. Likod niya ha. Kakat na kayo, likod. Darap likod. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Sige, palag na, apiray. Pasok blue na matay. Okay, pasok blue na matay. Pablo. Nice pa, pasok. Balik tayo portalan blue dito. Balik. Sorry, hindi ko kayo mayaan eh. Putang ina, inaalagaan ko yung may Marco eh. Sige lang, up ako. Dali, pasok blue. Dikit kasi yung laban namin ng FP sa Phoenix. Sorry po. Bawi na lang sa ibang war. Tara, apiray. Kapit dyan. Baba, Nimrod. Baba, Nimrod. Diin nyo na mga problema, tito ah. Eto na, Phoenix. Salubong na. Huwag na kayo kumaliwa. Putang ina mo, kumaliwa pa. Salubong nga eh. Reapers pa, likod. Reapers. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, palag, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Sorry, tito pa, nareso kita. Pasok lang blue. Bago ako tol. Pasok blue. Dali. Pasok blue, recover tayo. Dito tayo manggagaling ha, sa ano ha, bypass, ay sa ano, shortcut. Dali, pasok blue. May lumalaban pa ba doon? Pasok blue po. Pasok na blue, dali. Wait lang, dito tayo manggagaling sa tatlong bilog. Sige na nga, babayin nyo na. Baba. Babayin nyo na, okay na yan. Phoenix pa kanan, huwag na kayong kumaliwa kasi ya. Tulak nyo lang tulak. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Unahan lang naman yan eh. Likod pa si Chill, aray. Palag pa. Pasok lang blue. BA nyo yung mga problema dito. BA nyo. Gago. Para ano. Matama. Kesa mo ako. Pasok lang blue. Pasok blue. Angat na kayo dito. Tapos pa-report na lang ako, meron pa dyan. Angat kayo dito, tito. Angat dito. Pupunta tayo sa burat ha. Kakaliwa tayo ha. In 3, 2, 1, tara pakaliwa. Baba. Babain nyo na. Clashing. Reverse. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. O, balik blue. Reso patay. Balik blue ang puta. Pasok blue, hindi na reso. Dali, angat tayo dito. Sana naman to ng clashing. Tara, magpapabakal tayo. Itong pambakal. Bitaw MH po. 3, 2, 1, tara. Dito. Saan yan? Sige boss, ikaw na bahala. Pinatay ka Pasi. boss. Pasi, Kindred. Patay na. Patay na pala. Pinatay ni Ice. Kaya tumbambakal na kayo mga nauna dyan. Dito pa tumbambakal. Ay, bumaba. Sige, laruin nyo na ulit sa baba. Laruin nyo sa baba. Likod nyo burat ha. Dito sa tatlong bilog ha. Pwede yung napuntahan. Tatlong bilog. Bitaw image. Ito na. Likod nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 9 up. Bago, wala na yung ano. EST, pasok blue. Makro ko. Saan pa yung nagpupunta? Blue nga eh.
Gogo. Yak, ligay yak. Nabo namin yung FS. Baby. Ay. Andon yun. Balik kayo sa blue. Image tayo. Nasaan boss? Sa TH yun? TH yun boss? Sabi siya ko ah. Umiikot Sa yung TH yun? Tara, pa-TH tayo. 3, 2, 1, Ayun, Reaper sa baba oh. Tara, baba na, babayin nyo na. Ito pa yung burat. Burat pa ha. Reapers muna tayo dito. Kakapasok na ng burat. Ayan na, pasok! Angat! Pasok! 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Sige, angat pa, angat pa, angat pa, angat pa, angat pa. Pasok lang blue, pasok lang blue. Sige, likod pa nyo pa burat. Likod pa burat, palag pa dyan, palag pa. Pasok lang blue na matay ah. Pasok blue. Yung problema naman, bihin nyo na agad, mga FS ya. Bihin nyo na agad. Yung mga burat, ay problema. Burat ako ng burat. Baba, Nimrod ah. Pasok blue, dali, pakapal tayo. Hey, tumakbo ako. Aray ko. FS ko. Sa baba dik ah. Sige boss, ako boss, copy. Dali, pasok muna blue, pakapal tayo, pakapal. Ang dami na matay. Hindi ako IC. Copy. 3, 2, 1, tara pa Nimrod tayo. Tulak nyo pa, baba. Wag nyo pansinin yung burat. Dito muna tayo sa TH. 1 up, 2 up, Hindi ako CD. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Hanap pula. Enemy ko Hanap boy. pula. Likod pa. Hanap pula. Burat. Likod pa, burat naman. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up, 12 up. O, pasok blue. Tara, kuha tayo center. Kuha natin center. Para hindi tayo magano mamaya. Kuhanin muna natin to. Ito, Ang problema yun. problema kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. O, kunin nyo center. Mabilisan lang. Dali, rebe. Dito may image. Ay, na problema. Yan, kanan. Okay, likod pa. 1 up, 2 up, 3 up. Okay, PSG. Palagyan nyo. Akin si Pap. Palagyan nyo. Palag pa. Ay, ito pa, burat pa. Kingin na mo. Sige, palag nyo pa. Palag, putang ina mo, hindi na reso. Ito pa, PSG. Si Carter. Nice one. Kainin nyo. Wah. Wait lang, recon ako. Huwag kang magulo dyan. Pokuman doon. Ang kunin oras na. lang naman. Kunin nyo na yan. O, punta ng green. Pasok green. Matay pa ako dun. Yan pa yung problema yun. Sige lang boss. Pilit mo lang kung kaya mapilit. O, tara. Pag green na kayo. Balik na yung portalang green. Ayan pa. Hindi na natapos. PSG likod. Sayang Yes, pa. pa daw. Tara pag green. Green, mo pala. Nice. Asan eh? Iba ba't naubos pa? Hindi palag pa dyan. PSG. Palag pa sa PSG. Palag nyo pa. Palag pa dyan. Palag pa. Pasok green na matay ah. Pasok green. Ito pa yung mga sync archer ya. Pwede nung ano yan. Tayo ko Green dito. tayo ah. Sabi ko. Rekta tayo pa green. Pag green muna tayo. Recover tayo. Green muna. Kalat na tayo Tito. Wait lang. Wala mo nang gagalaw. Bago sinaway na ako asawa kong ingay ko daw. Ay na ano ako post nararapil ako. Dito MH. Wait lang. Wala pa. Wait lang. Macro lang muna. Wait lang. Uy, magpapatakbo ako. Wait lang. Ito MH. 3, 2, 1, tara SD. Pababa. Dito macro. Kaliwa. Banting nyo. Manap. Angatin yan. Slide. 2 up. 3 up. 4 up. O, baba. O, pakaliwa naman. Ito. Panok. Ito pa. PSD. May tulad na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up pa center. Tulak nyo pa center. Ako mag-reso sa amin. Nice. Kayo. Pasok ka green mama G. Dito ako Amy. Tara macro ko. Ay gabi na-cancel. Tara macro ko mga tito. Macro ko tito. Center. Oo, ito. Pabalik na kami dito. Balik na Ayun. ako. Ito na kami. Pasok green ng mga namatay po. Wait lang. Ito MH, 3 to 1 tara pati H nga. Pati H, 3 first, 1 up. Walang MH yung iba dyan. 2 up, Nimrod. 3 up, 4 up. Tulak nyo. 5 up. Problema, pakibiyahin na po. Pakibiyahin na. Dinikitan na kayo ya. Hindi nyo pinapansin. Nabiyahin na yan oh. Sige na, tulak pa. Akin si Pap. Phoenix ah. Phoenix pa baba. Galing lawa. Tulak pa.
Okay, palag pa, likod pa, likod pa, likod pa, Nimrod. Aray. Pasok green namatay. Trigurat. Ay, gabi, nabulok. Pasok green, dali, dali, dali. Pakapal tayo dito ha. Sabay-sabay papasok po. Okay, sabay-sabay papasok. Pakapal, hindi makakapasok to. Makro ko lang, makro ko lang, makro ko lang. Sabay-sabay tayo bobomba. Bomba niya. Dali, pasok green, pasok green, pasok green, pasok green. Pasok green, pasok green. Bitaw po MH, bitaw MH. 3, 2, 1, tara pa, Palawa, Palawa. Abante na Palawa, abante Palawa. Abante Palawa, abante Palawa, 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 Palawa. Patuloy, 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 patuloy. Kaya harap palikod ha, pagka naubos niya harap likod. Pagras ha. O, baba na, pakanan, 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 pakanan. Hanap, buwap, tiyap, morak, five up. O, kanan, patay, patay. Meron sa gitna, Phoenix gitna, center, ah. Tulak nyo. Wala ko sinabi filteran, tulak nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ako sa IC, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Okay, baba pa, pagras pa. May natira pa yaw, pakipansin po. Yung kurap. Panap, kuha pagras, wala mamagit. Pasok green. No, balik na kayo dito, makro. Balik sa portalang green. Balik sa portalang green. Papers, nakikita nyo na, tagal nyo gumalaw yan. 3, 2, 1, tara, balik likod. Bitaw MH, balik likod. Dali, Palawa. Lawa muna, wag mo na pansinin yung isa slide. Kaya tulak mo muna Palawa. O, wala na. O, 3, 2, 1, tara pa slide. Angat na pa slide, patuloy. Angat. Tulak nyo na, Tito. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Palag pa. Sige lang, boss. Sorry, akin. Palag pa dyan, ha. Pasok rin. Putang ina mo. Palag pa. Sige lang. Napilteran tayo dun. Gago, si Bangis, 181 kills. Pasok, green. Pasok green. Bilang, bitaw MH, sabante na. Hanap pula. Hanap pula. Nasa ano sila? Nook. Saan? Center. Center yung... Baboy. Ayun o, babaan nyo pag-grass. Babayin nyo muna. 1 up. Kalat. 2 up. Kalat. 3 up. 4 up. Sabog. 5 up. 6 up. Mama G, naka-on ka? Sige lang. Pero wala akong rest. Sige lang. Re-raise ako. Pasok rin ha. Hindi, ubusin nyo na yan. Nasa center yung PSD. Dali, makro. Pasok rin. Balik tayo dito. Portalan natin dito. Balik tayo dito. Recover tayo. Balik. Ang dami na iwan. Wag niyong iwanan yung mga member nyo na walang image. Pitikan nyo. Dalawang episodes naman ito. Mabilis naman cooldown dito. Dali. Makro ko lang. 5 minutes ha. Papacenter tayo. 3, 2, 1, tara, pa-center. Wag nyo napansinin yan. Center na. Ito na oh. Deny natin to ha. Pa-up ka. Deny nyo. Sorry na, isa na lang yan. Center tayo. Deny nyo. Tara, magpapanok tayo. In 3, 2, 1, makro ko panok. Bitaw lang ng image. Huwag kayo magpapaubos ng image siya. Angat. Wala akong vision eh. Hanapin na lang natin. Tama pala. Sige, angat panok. Wala. Ito pala oh. Ito pa, patumbang bakal naman. Paling kanan. Pajiwan. O, patumbang bakal, pa-aperay. Makro ko. Dali, galaw agad. Makro ko muna. Saan yung clashing na naman na to? Hanap na naman tayo na ito. Bitaw image. 3, 2, 1, tara baba. Dito tayo makro. Pakalnan. Diretso pa center to dito. 5 minutes lang tayo. Alagaan na lang natin yung panalo. Ha? Para may medal. Ayan na. 1 up. Kaliwang side. PSD. Kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo. 4 up. 5 up. Baka mag-reso yung 6 up. 7 up. 8 up. Okay, palagpa yung problema. Pakibigay na po. Pasok green lang namatay. Pasok green namatay. Dali, balik tayo portalan. Ubus na yan. Balik na portalan. Ito pa, Nimrod. Filteran nyo. Sige, kaliwat kanan. 1 up. 2 up yung nasa portalan. Balik. Punta na po ng TH side.
Inside. Wala na akong ano, tubig, gago. After dyan dito, balik kayo dito ha. Pasok green na matay. Pasok green, pasok green, pasok green. Pasok green, pasok green. Tangin na, PW pala ako makakalamang sa Rizwan. Dali, dali, dali. Pasok green yung center natin. Kailangan natin manalo. Wala tayong pang-akse. TKMH. 3, 2, 1. Pa-center po, pa-center. Wala akong sinabi pa kanan. Pa-center, pa-center, pa-center. Center, center. Tulak nyo. Ito, kanan, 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 kanan. Kanan, papa, kanan, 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 kanan. Palo, pasi. Sige, abante pa, abante, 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 abante. Sabi, nakalubog na ako food. Harap, kanan, kanan naman, kanan naman, kanan, kanan. Uy, dito kanan. Puta, ba't nagpa-center kayo? Kanan, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ako sa pap. Pasok ulo na matay ha, pasok ulo na matay. Ito pa, PSD, PSD, pwede na. Hanap, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, blue, blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Dali, baba na kayo dito. Ito pa, PSD pa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, tulak nyo, Birador palikod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Yan pa yung 5 up, problema. 6 up, problema pa, bilhin nyo na. 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Oh, balik pa sa center, macro ko, macro ko, macro. Likod pa, Nimrod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, Sleepers, 6 patay up, ako. Wala ko. 7 up. O, balik kayo portalang blue ha. Pasok blue na matay ha. Pasok blue na matay, Tito. Pasok blue, pasok blue. Ubus tayo. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue po, pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Ito MH, 3, 2, 1. Tara, baba na, baba na, baba na, baba. Babain nyo na. Babain nyo na, babain nyo na, babain nyo na, babain nyo na. Babain nyo na, babain nyo na. Pa-center ha, pa-center. 2 minutes, 2 minutes. Ilang percent? Nice one. Pakaliwa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Macro ko lang. Macro ko lang. Yan pa, Phoenix, Phoenix, Eh, Phoenix. Phoenix yan pa, Phoenix pa, Phoenix pa likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Yan pa, Nimrod. 7 up, 8 up, 9 up, Pero meron pa sa likod. 10 up. Ito si Carter naman, si Carter. Putong ina mo, inaabol ako ng mga gago. Ayun yung ano nila, FS na baby. Pasok green, pasok green. Tangina nyo. Gago lamang pala si baby, may kill siya. 3 na yung tuldok niya. Pasok green. Tara pa center. Kaliwa, papak, kaliwa. Ito pala, ito, T-inside, T-inside, T-inside. T-inside, T-inside, dabulin yan. Ito, magka-clashing PSG. Ito, kanan, walang sa Sabi, center. nag-blink ako. Nag-center. Ba't kayo nag-center? Ito lang oh. Low, low Nareso ka, Dek. low ano lang, low MP. Pareho ako. Ako boss. Oh, pasok green. Tara, punta sa center. Punta sa center, punta sa center. Oh, walang titira Torre ah. Dito lang, macro ko lang. Ito, Regis na naman. 3, 2, 1, tara dito, patatlong bilog, patatlong bilog, patatlong bilog. Ito na, Phoenix. Tulak nyo na, Nimrod, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Regis. 5 up, Ano ko? 6 up, 7 up. PSD pa, burat pa. Sa image ko, 95. Sige, palag pa dyan. Palag nyo pa, palag nyo pa. GG. Nice game. Gago, panis yung archer natin.